Кандидата в депутаты Государственной Думы Николая Шульгинова поддерживают не только представители политических партий «Единая Россия» и КПРФ, но и общественные объединения республики, в том числе участники регионального отделения «Матерей России» и Лиги хакасских женщин «Алтынай». Активные женщины Хакасии считают Николая Шульгинова государственником и глубоко порядочным человеком. Они заявили, что кандидат изучил проблемы региона и предлагает комплекс действенных мер по их решению. Под открытыми письмами десятки подписей. Региональное отделение Всероссийского движения «Матери России» поддерживает Николая Шульгинова, потому что при встречах он проявил себя как высокопорядочный человек. Это очень сильный организатор, который долгое время руководил федеральным министерством. И мы уверены, что для Республики Хакасия это будет очень хороший выбор, хорошая поддержка на федеральном уровне. Добавим, что помимо Николая Шульгинова в избирательной кампании участвуют Михаил Гайдай, Антон Палюлин, Георгий Слывус, Владимир Смышляев и Сергей Измайлов. Довыборы депутата Госдумы от Хакасии пройдут с 6 по 8 сентября.